Pagmalaglagip ko di dumuday dinanan agarubos lulwak ajak magawidan anian na nagrigat maulilapiman taag may saka nagkatang-katang idi ubing agpay ubing amaladaga inartarabay nak at inakapaya ngemtin subat ko ket pait nilulwa sumong batak pay nuadda sa una nagsakit dinanang jakpay sinarungkaran taaddaak idi nga agpalpalailang pimusay dinak ajak nakit-kita naglaus babawi ngemawan serbinan ket no may palagi pamraya tiag sa inek ladawan dinanang ti ar-ara upe nanang pakawanem dagiti basulko idaw-dawatan nak kaasi ti Apo idaw-dawatan nak kaasi ti Apo Urang man ti balikas nga mangiladawan iti inaanaayat pamatag na nga agluplupyas ina nga adat sibay mo kanti ina nga adat adayo na imbag ti panagpuspuso agnanayon anadungo nuni inamkat OFW saan nga angaw ti sakripisyo agip-iptur iti adayo tapno pamilya kat agprogreso madigos bukod na aling luluwa na kat agtagtag naraksak tuwa sumangpet
no di anak ket nasingpet. Ina ana unget isut ina ana ayat ugali ama pagwadan na anduran niya manarigan. Panawan pa nakaiwawa aday suna amang bagbaga ayat awan patinggana na indaklan ka o ina. Iinakat isagot na kakaisuna abiyag na awan umasping kinasaya at na at trabaho para iti anak na. Agyamanak iti soporta manipud iti aging gaita. Agyamanak iti ayat ngain paay mo kaniya. Agyamanak ti pamagbagha managayat unay nga ina. Dito'y pusok at talinaet ka sagot na ka ti namarswa. Intay nga rut supapakan aglup-lupias na pamatek tanu awan ni inang awan tayo matsanga lubungan. Sapay pumakan ni Diyos Apo ay aywanam ni inang ko salun at ti ipaay mo napno napiksa nga agtrabaho. Panawan pa nakaiwawa aday suna amang bagbaga ayat awan patinggana na indaklan ka o ina. Iinakat isagot na kakaisuna abiyag na awan umasping kinasaya at na agtrabaho para iti anak na. Sapay kumakan ni Diyos Apo ay aywanam ni inang ko salun at ti ipaay mo tapno napiksa nga agtrabaho. Intay nga rut supapakan aglup-lupias na pamatek tanu awan ni inang awan tayo matsanga lubungan. Yamanak nanang ko kadagiti ananus mo andang tagibig kendang muli kanayak ng tapayan ng dungdung mo kaniya. Iti tiyempo na nangko ngaing nagpanagka itawan iti deraas ti panubog ipaay mo tilawa kaniya. Nabalito ka
babae idungugin ayat mo at tuya ang maipagtangsit mo tanda tungpalen di arapa ako when agyaman na o nanang ko kadagitang imam inang sinalukuban di panursurong nabalitukan when agyaman na ken kananang ko daitan siya tay na balagi babae idungugin ayat mo at tuya ang maipagtangsit mo tanda tungpalen di arapa ako when agyaman na o nanang ko Ni nanang agsingsingpet ka madayuan hinakon sumina tinakbo sa punan do di nak makita di katulumdaan do awan marubos lumalaglagip ko ayat kandung mo day di nanang ko isu kamangat nuwada parikot ko katliw-liwan na numalmal day to'y puso itan awanan di tasidong mo dagi di adong mo malaglagip mo nakas ang pumanaw namawan mabalin ko presensyak latag pukaw agbatid ayat ko nagkasakit din tiyada inana mangtag kaasi kan magtapaya nganupay kasta pagyaman at
putbal na ipasngaya gapu kaniya naglakam ka tiyado ariga nana ado arigat mo gapu kaniya ingana itan tadi makela iti adu panawen tawen naglabas nasursur-surpon iti aglayas adu abisyo tina napadas gapu kinapaidam ligas at kaniya panunod ko di agbabawi dimte ti oras iti anagsubli sidong mo nanang ko ina agumbi awan kameten iti panagsubli apay Diyos ko kastoy gasat ko isublim kaniya tinadong mo ananang ko sumangpet ka kading alam taawan pangidas ila iti problema kastoy gayam ti awan adu aladingi tinam masagra itan napanunod ko di agbabawi dimte ti oras iti panagsubli sidong mo nanang ko ina agumbi awan kameten iti panagsubli apay Diyos ko kastoy gasat ko isublim kaniya tinadong mo ananang ko isublim kaniya
Di may sa single mom atuti pagrabangam para iti pamilya. Narigat apagiddanan amakan inangaing kaakman trabaho iti dublyan tapno pamilyam pakanan. Mami agan anus ka tay ipatpatagda ka kanayon naganad ka tapno nasalunat ka. Amog mitirigat mo kada kami nga anak mo tutayag sakit kami permiti dandanag mo. Bumangon kat masapa aglutot pamigatan da kami tirubuatan amapan pagadalan. Sa kanto at saganan amapan di panggedang ket nudog teng ti malen agsundukan tumanen. Saan amaliklikan agsangit no maminsan nang runa no mariknam ladingit di kaunggan. Ngamda kayo tiragsak ko ken ti inspirasyon ko mapukaw ti bannog ko pangarkot arakupyo. Wan mami ikarimi nga agsingsing pet kami sikati tulungan mi kiti panagdakal mi. Amin anak dalanam rigat mo kada kami ayat di subad mi sakripisyum kada kami. Mami no kumapsot kan da kami di pagkaptam da kami pagsadagang no kumapoy ti mata. Dinakan to panawan no da kami tagpamilya sikan to ti number one abantayan kanaiwanan. Umdasan naragsak ko no makadal kayo daytat kalikagom ko tapno biagyo pumintas to. Dinakan to panawan no da kami tagpamilyan sikan to ti number one abantayan kanaiwanan. I Diyos ti pagsanggiran isu ti pagkamangan isu iti pagtalkan di natay to baybayan.
pangidasigan.